iliskoz Plougarnet, tremenar, bet beuzet gant an treaz. A c'homzouse a zo savet gant Roger Richard, et an anao, douen e barnoun. Hag a zonerez a zo savet gant René Abjan, eus Plougarnet ive. Setu gwarez an iliskoz. Peur la varorium vamam, perak an iliskoz dinam, a zo bet mouget star da gwechal, gant an treaz gweno nijal. Ne ouzon ket va ma bihan, a c'helpez a treaz ar boan, a zo ive adan amzer, evit iwan ar mister. La varorium vazad, perak poultren a zo, treaz a zo poultren a steret. Amerang loat en gro, remezan complet. La varorium vazad, perak var an daoulagad, treaz ar boan en deus laked, skanteo daz a larbed. Ne ouzon ket va ma karet, trez o poultren a steret, manon kebet aliez er skol, ar steret ne zain ket da gol. La varorium vamam, e seug miliner kam digan, neus malet treaz ar poanioù, ar rabad laz ar goulou. Ne ouzon ket va ma sponti, pa vez avel mar omi, ar miliner ne dav nentra, hag ar steret n'in ket bara. La varorium vamam, na piv la koem tamm amam, var malvenou an dud al let, ne zeus matrez evit ebet. Ne ouzon ket va ma kentañ, n'ouzon ket lenn a skrivañ, met anavez ouvran an den, ar rabara gant speret den. La varorium vazad, an o an hini arad, gant treaz ar steret malet, bremañ eo poen ar bed. Ne ouzon ket va ma big paou, paz ar bed var an aour, aneo ket ez kemer nentra, evit o